Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Мар сярысь тодыны быгатоды туннэ иворъёсын сюжетысьтымы. Туннэ Удмурт Элькунысь Кун Кенешлэн 27-тӥ сессиез ортчиз. Собере ик депутатъёс элькунлэн вуоно арлы бюджетэныз тодматскизы. Дэбес, Грах, Алнаш ёросъёсын культурая юртъёс усьтӥськозы. Дэбес ёросын выль клуб пуктозы Тылова черкогуртэ, Геннадий Корепанов-Камскийлэн вордӥськем палъёсаз. «Мынам Удмуртие» радиоын ужасьёс «Радиомания России» конкурсын данъетэн пусъемын. Зарни микрофон басьтӥз «Эктоника» ӵектос. Туннэ Удмуртиысь Кун Кенешлэн 27-тӥ сессиез ортчиз. Собере ик депутатъёс элькунлэн вуоно арлы бюджетэныз тодматскизы. Пыр-почгес Светлана Пикулева. Кун Кенешлэн 27-тӥ сессиез ӟечкыланъёс бордысен кутскиз. Вылӥ дышетсконниосын тодон-валан басьтӥсь 20 егит муртлы Кун Кенешлэсь коньдон кузьымъёссэ сётӥзы. Парламентлэн тӧроезлэн Владимир Невоструевлэн кичӧлтэмезъя кылдытэм преми чакламын тужгес умой дышетскись, пӧртэм ужрадъёсы пыриськись студентъёслы. Сессиын арлыдоосын герӟаськем ужпумез но ӝутӥзы. Юнматэмын пенсионеръёслы улыны-вылыны тырмымон тужгес ичи коньдонлэн быдӟалаез. Со туэ быдӟа ик кылиз, 8,5 сюрс манет. Солэсь ичигес пенси басьтӥсь муртъёслы федерал бюджетысь юрттэт сётӥськоз. Пыртэмын элькунлэн та арлы бюджетаз воштонъёс. Соосъя гурт техника басьтыны чаклам коньдонлэн быдӟалаез йылоз. Строительство ферма отын бадӟым сумма кулэ на вал, со сумма чик-яке гинэ кылемын на. И со суммаез перекинули на технику. А техника отын трос люкаськиз, документъёс сдать кары, принять каризы, а коньдон тырмыт ӧвӧл. Соин ик со статьяез ворсаны ваньзэ туэ арын, со коньдонэз перекинули отчы просто-напросто. И малпаськом, со где-то ноябрь толэзе со вообще коньдонэз басьтыны уже. Сессия бере ик элькунлэн вуоно арлы бюджетэзъя кылзонъёс радъяськизы. Отчы депутатъёс но элькун кивалтэтлэн ёзчиосыз, озьы ик ёросъёслэн кивалтӥсьёссы пыриськизы. Шараямын коньдэтлэн валтӥсь лыдпусъёсыз. Ӵектосъя, вуоно арын элькун коньдэтэ ог 58 миллиард манет табыш вуоз. Уже кутыны чакламын 59 миллиард манет пала уксёез. 64 процентэз коньдон мерлык ужпумъёслы мыноз. Но та лыдпусъёс воштӥськыны быгатозы на. Ми туннэ ортчытӥськом нулевое чтение, азьланяз чакласьком, что каждая комиссия ещё ортчытоз сыӵе пумиськонъёс именно отраслевой министерствоосын, калыкъёсын, кудъёсыз ужало со направлениея, чтобы уже ку первое чтение потом тодмо мед луоз, кытчы большегес висъяны уксё. Нырысетӥ шуркынмонэ ӵектосъя калык кылзонъёс ортчозы на. Нырысетӥ лыдӟемен бюджетэз шуркынмон толэзьлэн пумаз эскерыны чаклало. Светлана Пикулева, Александр Широбоков, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кам шур вамен выж вылтӥ ветлон нырысь дунтэк радъяськоз. Со сярысь ивортӥз элькунлэн кивалтэтэзлэн тӧроез Виктор Савельев. Со герӟаськемын дун басьтонъя пунктъёс дась луымтэен. Выж вылтӥ мынон-ветлонэз усьтыны чакламын Удмуртилэн кунлык басьтон нуналэзлы. Тодады вайтом, нырысетӥ чакланъя Кам но Буй шуръёс вамен выжъёсты лэсьтон йылпумъяськыны кулэ вал 19-тӥ куарусёнлы. Но пӧртэм мугъёсын сэрен ужъёс ӝегазы. Табере тодмо ини, выж ужаны кутскоз 4-тӥ шуркынмонысен. Нош ваньмыз ужъёс йылаз-пумаз вуттэмын луыны но выж сӥё-дано усьтӥськыны кулэ кайта южтолэзе. Бадӟым дышетскон ужрадъёс ортчизы туннэ элькунамы. Ижкарын гинэ чугун сюрес вылысь Позим станциын 150 пала тылпу кысӥсьёс, спасательёс, интыысь кивалтӥсьёс но мукет ӧнерчиос шурес учырен нюръяськизы. Учениос ог 20 секыт техника уже кутэмын вал. Учениослэн пуштроссыя чугун сюрес вылын мувӧй нуись поезд но автобус шуккиськизы. Нефть вияны ӧдъяз тылпу потӥз. Шурес учыре тылпу кысӥсьёс вуизы. Тылэн нюръяськем сяна, соослы калыкез но утёно луиз. Учениосын роботэз но уже кутӥзы. Азьланяз таӵе сэзнэт тылпу кысӥсьёсты тужгес секыт учыръёсы воштыны кулэ. Нош Глазкарысь тылпуэн ожмаськисьёс мукет учырен пумиськизы. Соослы газлэсь пуштэм юртын ужано луиз. Капчи ӧй вал можгаослы но. Татын чаклам планъя пудо пӧлын паласькись висён вӧлмыны ӧдъяз. Туннэ басьтэм тодон-валанъёс азьланяз африкан чумаен но нюръяськыны юрттозы, шуо ӧнерчиос. Таӵе паськыт дышетскон ужрадъёс элькунамы кемалась ӧз ортчылэ. Солы дунъет матысь нуналъёсы сётозы. Удмуртиын пуэдэн черламъёслэн лыдзы эпидеми гожез 17 процентлы ортчиз. Кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, со 5 процентлы уногес. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзорлэн Удмурт Элькунъя управлениез. Ортчем арняе эмчиос доры юрттэт курыса 11 сюрс улосчиосмы вазиськылӥзы, соос пӧлысь 8 сюрсэз нылпиос. Гриппен черлан учыръёс пусъемын ӧвӧл. Тазалыкез утёнъя дунне выл огазеяськонлэн чакламезъя, иммунизация грипплэсь утиськонъя тужгес пайдаё амал луэ. Туала вакцинаос утьыны быгато черлэн ваньмызлэсь ик штаммъёсызлэсь. Шаерамы та дырлы 339 сюрс адямилы грипплэсь прививка пуктэмын ни, со чакламын 70 процентэз луэ. Туэ вакцина шаерамы вазьгес вуиз гудырикошкон толэзе. Соин ик кылем арен ӵошатыса вакцинаез тросгес адямиос басьтӥзы ни. Элькунамы лулчеберетъя куинь выль юртъёс усьтӥськыны быгатозы Дэбес, Грах но Алнаш ёросъёсын. Чакланъёсъя, Дэбес ёросын выль клуб пуктозы Тыловай черкогуртэ. Ӵапак отын удмурт крезьгурчилэн Геннадий Корепанов-Камскийлэн вордӥськем палъёсыз. Лэсьтӥськон ужъёсты тыловайёс дасо аръёс возьмаса улӥзы ни. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Дэбеслэсь Шаркан пала 30 иськемлы мыныса Ягвуко нимо гурт шеде. Татын сизьым коркан гинэ адямиос уло, нош ӵапак тӥни та юбо интыын Геннадий Михайлович Корепанов-Камскийлэн коркаез сылэ вылэм. Крезьгурчилэсь юртсэ утьыны ӧз пӧрмы но, муниципал кылдытэтлэн шораз Тыловай черкогуртын вылтусызъя чылкак Геннадий Корепанов-Камскийлэн кадь корка сылэ. Котыр тӥрлыкъёсты татчы вань гуртоосын ӵош люказы. Пуктылӥзы Корепанов-Камскийёслэн коркаязы кадь, нош берло шедьтӥзы эшшо одӥгзэ, тужгес дунозэ. Клубе маке коробка вайизы тазьы но. Мон соосты учки, учки, бер пой та солэн та аслаз гожъямез, та кылбуръёсыз, почеркез но. Тани шуом, тодмо кырӟанъёсыз но татын пыртэмын. Вань со нокытын поттылымтэ, кылбуръёсыз но вань, тани со аслаз тупатъямъёсыз но вань. Тетрадьёсты Алексей Андреев кык ар талэсь азьло шедьтӥз. Малпанъёсызъя, озьы крезьгурчи кылбур бичетлы ужъёссэ люка вал. Та быдӟа книга гожтэмын со сярысь. Нош тӥни поэтической кылбур сборникъёсыз солэн ӧвӧл поттэмын. Вот мынам малпанэ сыӵе луиз, та соосты дасяса поттыны кылбуръёсын бичет. Геннадий Корепанов-Камский удмурт профессиональной крезьгурлы инъет сётӥсьёс пӧлысь одӥгез валтӥсез. Улытозяз 300-лэсь трос кырӟанъёс но гуръёс гожтыса кельтӥз. Таӵе данъяськымон адямиез вунэтыны уг яра, шуо тыловайёс. Соин ик культура юртазы но крезьгурчилы нимысьтыз сэрег висъяло. Людмила Миронова понна татын котькуд арбери дуно, атайёссы, агай-вынъёс вылӥллям. Геннадий Михайлович куке дорамы вуэ ке, тӥни та баянэз басьтэ и шудэ. Котьку но укно уламы люкасько гурт калык вал. Ми пичиесь ке вал, та пыр юало вал: Геннадий Михайлович туннэ кырӟалоз-а? Тыловайёслэн крезьгурчилы сӥзьыса бадӟым центр усьтыны мылкыдзы вань. Но пуктӥськон ужез мытыны луонлык ӧвӧл. Дауръем клубзы, нош солэсь азьло татын школа вал, куашкан калэ вуэмын. Шумпотымон ивор матысь нуналъёсы вуиз. Есть понимание сегодня Министерства культуры и туризма Удмуртской Республики. То есть Владимир Михайлович Соловьёв конкретно говорил о том, что сегодня нельзя забывать имя Геннадия Михайловича Корепанова-Камского, и поэтому создание центра в селе Тыловай, с его же, опять же таки, слов, это одна из важнейших задач Министерства культуры. Али культурая министерствоын гуртъёсысь лулчеберетъя юртъёслы юрттонъя ӵектос дасяло. Озьы улосвыл но федерал коньдэтъёс чотын азьланяз араз гуртъёсын кык-куинь клубъёс пуктыны луоз. Программаез 2017-тӥ арын кутыны быгатозы ни, отчы Тыловай но шедьыны кулэ. Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш черкогуртын улӥсь пиналъёс кайта выль школае мынозы. 500 интылы дышетсконниез лэсьтон ужъёс кутскизы ни, со интыяськиз вужез вӧзы. Ар куспын ми та школаез вуттыны должны, 500 интылы, 15 ноябрёзь туннэ строителез фундаментсэ полностью понны должны. Сюйысь потӥм ке, ми толалтэ спокойно мугорзэ ӝутыны быгатом и малпаськом, туннэ ужъёс туж умой мыно, графиклэсь отставание ӧвӧл, и малпаськом вуоно арын школаез сдать карыны. Алнашысь школа 800 интылы чакламын, нош татын 1100-лэсь уно пиналъёс тодон-валан басьто. Инты тырмымтэен тросэз кыкетӥ сменаен дышетсконо луо. Выль школа усьтӥськиз ке, таӵе сюлмаськон уз луы ни. Выль дышетскон интыос усьтонъя федерал программая Удмуртиын 2025-тӥ арозь арлы быдэ ньыль выль школа пуктыны, сомында ик вужъёссэ тупатъяны-выльдыны чакламын. Ӧнерчиос верамъя, озьы быдэсак одӥг сменаен дышетонэ выжыны луоз. Нош Ижкарысь Столичной микрорайонын выль школаез пуктон йылпумъяськон пала матыктэ ини. Дышетсконни 825 интылы чакламын. Лэсьтӥськон ужъёс йылпумъямын луыны кулэ ар пумозь. Нош собере дышетонын кулэ луись оборудование, мебель басьтон, интыян, лицензированиен герӟаськем дышетӥсьёсты люкан ужъёс кутскозы. Школаоссэ усьтыны кулэ кайта 1-тӥ куарусёнэ. Столичный микрорайон син азьын ӝутске. Татын трос егит семьяос уло. Нырысь нылпи садлы кулэяськон лэчыт сылэ ке вал, туннэ школалы. Дышетсконниез лэсьтон ужъёс туэ тулыс кутскизы, ужъёс чакламын радлыкъя мыно. Ӝоген шоркарысь выль микрорайон туала куронъёсъя ӝутэм выль школаеныз но данъяськыны быгатоз. «Мынам Удмуртие» радиоын ужасьёс «Радиомания» Россия вожвылъяськонын нимысьтыз данэтэн пусъемын. Йӧскалык культураез азинтон понна зарни микрофон сётэмын «Эктоника» ӵектослы. Пусъёмы, талэсь азьвыл «Радиомания» конкурсын ӟуч кылын гинэ потӥсь программаосты пусйылӥзы. Специальный приз жюри получает радио «Моя Удмуртия» за продвижение национальной культуры в радиоформате. Я хочу, с вашего разрешения, поприветствовать вас на языке нашей радиостанции, на удмуртском языке. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Тау бадӟым тӥледлы ваньдылы! Сцена вылысен зарни микрофонэз кузьмазы Влад Горжаклы, «Эктоникалэн» продюсерезлы, но Олеся Полатовалы, кырӟасьлы-эктӥсьлы. Мукетъёсыз — Пётр Пушкин, Алексей Анкудинов, Павел Поздеев, Вероника Ваулина но трос мукет артистъёс Москвае лыктыны ӧз быгатэ. «Эктоника» ӵектос ялан ужа, котькуд шутэтскон нуналъёсы элькунысь каръёсы но ёросъёсы шулдыръяськон ӝытъёс радъяны ветло. Пусйымон, Москваысь жюри удмуртъёслы паймиз. Открыли, наверное, новый мир удмуртский. Может, для них вообще он заканчивался всегда на «Бурановских бабушках», то сейчас они знают, что есть проект «Эктоника», что есть, и это занимаются молодые люди, что самое главное для нас, что это делается для молодёжи, для развития национальной культуры. Тямыс ар талэсь азьло «Эктоника» радиопрограмма гинэ луыса кылдӥз. Бӧрысь кылдӥз луонлык выль кырӟанъёс, ремиксъёс гожъяны, репертуарез ялан выльдыны. Пумен егит крезьгурасьёсты ёросъёсы ӧтчаны кутскизы. Озьы кӧня ке ар ӵоже «Эктоника» быдэс ӵектослы пӧрмиз. Радиоэфир, кыкетӥез — концертъёсты радъян. Концертъёсты огшоры гинэ ке ӧвӧл, ми ужаськомы именно благотворительный концертъёс бордын но. Со сяна выль кырӟанъёсты кылдытон, выль кырӟасьёсты сцена вылэ поттон, выль нимъёсты усьтон. Вот со ласянь но озьы ик бадӟым уж нуиське. И эшшо одӥгез паськыт ӧр — со удмурт шулдыръяськон ӝытъёс, именно удмурт дискотекаосты ортчытон. Мукет ужан ӧръёсы выжон радиопрограммалы ӧз люкеты. Азьло 2 час гинэ ке кыстӥське вал «Мынам Удмуртие» радио пыр «Эктоника», али 3. Луысал тросгес час ӵоже, пусъё егитъёс. Та вакытлы 500 пала чебермам но чылкак выль кылдытэм кырӟанъёссы лыдъясько, дасо пала выль видеоклипъёс лэсьтэмын. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.